Jika hukum acara dalam bentuk PMK tidak ditepati, menurut literatur yang ada, tidak akan ditemukan kebenaran material. Aturan yang lama yang memberikan peluang perbaikan itu sudah tidak sesuai dengan keadaan. Sekali lagi, tidak sesuai dengan keadaan. Jelas-jelas di dalam pasal 474 mengatur mengenai pilek ada perbaikan. Paragraf berikutnya sudah memuat pasal 475 mengatur mengenai pilpres. Apa bedanya? Pilek boleh ada perbaikan, pilpres tidak ada perbaikan. Jika ada yang mencoba memulai hukum acara yang berbeda, dipastikan tidak akan ketemu kebenaran yang material.